ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯍꯩꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯧꯁꯤ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ 미워의 뽐나막 싹사나라가 ตุ้나크라바니 하이누어도 ตุ้바 파나꾸이나 나이런바니도 렘비 마코이 가두다 람야이두다 한칼난다 쪘다나 마부로이바 따룽 한바두수 마사도 юм싱루바가 가리가 와라두나 뚱크리 마짜누파 짤람바마디 마짜누피 손자비 마코이수 로이나막 뚱크라바니 하이누기 마콜 가리수 따기들 ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛ ꯎꯏ ꯍꯩꯅꯨ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯡ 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 ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯥ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯪꯒ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯒ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯃꯃꯪꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯑꯣꯏ ꯃꯤꯈꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯩꯅꯨꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯍꯩꯅꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯍꯩꯅꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯉꯥꯛꯁꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯩꯅꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯂꯥ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯛꯊ ꯄꯥꯛꯊꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅꯒ ꯁꯣꯡꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯎꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯩꯅꯨ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯇꯣꯡꯇꯛ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯠꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯃꯣꯔꯣ ꯃꯣꯔꯣꯝ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯂꯨꯞꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯁꯥꯡ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯨꯡꯈꯤꯕ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯩꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯐꯠ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯩꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯈꯣꯏ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯔ ꯐꯔꯝ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯇꯣꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯩꯅꯨꯁꯨ ꯀꯥꯐꯩ ꯀꯥꯐꯩ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯔꯣ ꯃꯣꯔꯣꯝ ꯁꯣꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯖꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣ ꯍꯣꯠꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏ
ꯀꯔꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯐꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯦ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯩꯅꯨꯗꯣ ꯀꯐꯩ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯍꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯊꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯦꯠꯁꯟꯅ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯖꯔ ꯅꯥꯟꯊ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯒ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯄꯔꯥꯞ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨ ꯁꯣꯟꯅꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯔꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯐꯩ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦꯗꯣ ꯍꯩꯅꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯇꯝꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯖꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯆꯃꯝꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯇꯝꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯊꯤ ꯆꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯝ ꯑꯣꯛꯅꯩꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯉꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯩꯅꯨ ꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯤꯂꯣꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯡꯂꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯤꯟꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯍꯩꯅꯨ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯟꯈꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯝꯂꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯔꯥꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯩꯌꯨ ꯇꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯅꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯃꯨꯔꯨꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯗꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ ꯁꯣꯟꯖꯥꯕꯤꯕꯨ ꯄꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ
ahal oirabi machin khara tumbi nupi amana ibema minau mali nang burani he hainu hoida lagle haidubo au mani ai indon hainugi macha sing thoi mari mata oire isi hainu haibanida ado nangbu adudabu leibabu ngambro kari tauge inya kashu thoidokpa tawdena aduge natte dai bema laitinga thenadabra haibanina swai lawi mahang ngarang ukhibaduga khulsigi mioi singsinadi khara khallami haidana tawre ibema haina singna layuko nakhoi hainu haibi nupido laidabini he wa makha taninge si hairaga opham phambi amana marak thachilakna adumak tokle lembi su madugi maramne ena kupthana hangugadabdusu madon hainubu miya mamanga sida atak aphonana thajadabagum nungsinadabagi mami ukhini khanna hangure olam seram khare laire hairaga machanupi sonjabi dusu sini angang ba leiba khawai siyaw mapa ani uhum laure hairaga sa sadana lagli machanupi du pamli makhutna amana karigumba khaw macha makhakta polam seram khara siyawrakli ima aikhoigi yumda hallaroidra ima gi bema hangani ye kaidobai halloidaino aidi ima mangdasu yamna kiba mangi sigi yum sida laibasi babagi mayum natra sa hoine babagi su mamagi su mayumne isabu gari urino ne ima aigi ngarangi mangdana as khangde yamna kiye masamga sangthrong sangbina nupi makhyat kadu isang sangi aduga ne aibu koitan tanariba aina ne abuk ama leibado magi kangkha makhada sanglaga loleba adudagi ne mamaido fat launa kangkha duda paktharaga ne aisibu koiching senglaga ne puriba sumanglomda adudagi di kaidoraba isaibema abuk to thoraklaga ne masak kibi lai phatabi manbido abuki saiduna ne kalleba adudagi ne adumak mangkhri mangsu mang phaunarai isadi mangka si jat yamna mangiko maku mangni sa sidi adugi damakta buisana adu kiribadu bukari hina bu thiemli hairaga bu selakli yom hek yaukibaga sani pas salam baga asa putu muna dana koita hantana dana lakna phana sanari mapuroi badusu inkol sengbudu loisillaga lairamni thabak kan khaba tarung hanbani mayum nang hak kadaliam na laiba hainadaba misan madumagnasu mahakna ngarang han khak lakpada ngaidana yum hingola sigi akwai basi sitnandana hongbagi ahongma ngakta uba horakliban shumna nungthilgi pung ahumuka ta selakpa matam haibadudu oiselaki hainudo mangola duda makhut ikhui haibi malaba makhutuna nobab kada idung khangda puthoraklaga makudu khokle hairaga mak kit namna maitai thumphak machetu ka loine na chari madu ubada sonjabi du sumatin yole hairaga abo hainu aisu kita chajage isu bu haisa ningbranya lao isu nani haidana pizada bani abokna chaninga badi chathoksinga idana ha haidana hairaga hainu bidugi tampak ta pamle hairaga pizari nobab tu salam su chaningi haidana changselaga mabuk adugi nakal tampak adudang pamle hairaga sai machani duna hanu bisigi manakta naksinana phamduna leibadu ubada thongsin pan maromdu dagi lembi masado hainadana khoida uthina sawningbagi maonda yeng karigum matamda hanu bisida mahakna akiba fanglabi machanupi ngasai mamangda ukhi hairi saktamadu oina urai masangi isang sanglaga makhutka sangtrong musin mu makhyat isang sangai machanupa nupi duba pamle hairaga khi nokpagi saktamu oina urakle mami to amuk noiraga yengbada tamasi khangaudana nupi haidana sakhumdudagi khangaulori aima kaidorage moitada karino khangau gauraklidubo shumangde lehobuda yenangbo hoi maning maya sa
ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ. 이싱 ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯅꯤ. ꯁꯦ, 이싱ꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯀꯜꯂꯛꯑꯣꯁꯤ. 구루구루 ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯄꯜꯁꯦ ꯎꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯅꯤꯄꯥ, ꯋꯥꯄꯜ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯗꯤ ꯆꯪꯕꯤꯔꯨꯅꯣ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤꯅꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯟꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯨ. ꯃꯪꯍꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯕ. ꯋꯥꯄꯜ ꯆꯪꯕꯤꯔꯅꯨꯕ. ꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯅꯦ? ꯅꯃꯪꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯎꯔꯝꯒꯦꯅꯦ? ꯃꯪꯗꯅꯦ ꯇꯝꯗꯧꯕ ꯀꯤꯔꯦꯗ. ꯃꯀꯨ ꯃꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯆꯪꯕꯤꯔꯣꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ. ꯈꯔꯅꯦ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯥ ꯎꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯍꯩ ꯅꯆꯥꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ. ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤ. ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ. ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯖꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯅꯤꯅꯦꯁꯦ. ꯅꯪ ꯑꯆꯥꯟ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, 이싱 ꯈꯨꯖꯥꯏꯁꯤ. 이싱ꯗꯣ ꯊꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ. ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯙꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ, 이보가, 이ቤ마, ꯅꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯉꯛꯈꯨꯑꯣ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯅꯦ ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛꯇꯣ ꯂꯩꯌꯦ, ꯆꯥꯈꯨꯑꯣ. ꯕꯨꯕꯣ, ꯆꯤꯅꯤ ꯃꯄꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯟꯕꯤ ꯇꯥꯅꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯇꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯄꯤꯁꯨꯡꯒ ꯁꯨꯛꯆꯤꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤ. ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯣꯡꯂꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯏꯟꯗꯣꯟ, 이ቤ마, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ. 이ቤ마ꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯎꯅꯒ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯅ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯈꯨꯏꯕ ꯄꯠꯄꯗꯣ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯔ ꯈꯪꯗꯦ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯧꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ. ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯅꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯛꯊꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯏꯅꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯟꯗꯣꯟꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯐꯠ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯆꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯅꯁꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ, ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯒ ꯍꯪꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯏꯟꯗꯣꯟ, ꯆꯥꯛ ꯋꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯅꯃꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦꯗ. ꯁꯦ, 이수 ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯃꯥ, ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯄꯣꯑꯣ. 이천ꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏꯌꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯎꯕꯩꯔ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯞꯄꯛꯀꯦ. ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯞꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯕꯨ? ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ.
Tarung hanbadusu mangairi ingkol samat chit siengbada waraduna ko kamonga tainakibada nakhokpana hanbagi phibam aduni oirariba. Shumna matamdi hausinki numidangi thengsilaklaba matam haibado oirakle. Lembi su ngaina mayadu kathoklaga krok nakhokna tumli. Mamit tarau pangli hairaga phokna pongau ngoraba masamaduna makut ka sangtukli hairaga makhoigi kangkhal mathak aduda tauna pairga leiri. Maya musin mudu ki gana. Aduga mayadagi sumatin oro tarakli kangkhal du phaudarakli hairaga lembi gi marai bakta top tari. Lembi su ima haidana mit pang laga bikap thori. Adubu hausik mahanga ukibadu leiramdri. Mamang oiraba sani. Kaino nupi khangbu khangine iranjana tumuni mang mairkanda haidana nakalamda septhokli hairaga amuk tumkhredo tarung hanba. Mamit khangsing laduna ma angang singdudi yengbada angang nidusu krok nakona tumli. Machanupi di lengna ngasi phawdi lei. Haipet mamaido thangkatlaga yenga matamda mamang thongro ngarangum kari tawbogum lei. Tamna thorakli nambi maporoibada hairam taklamba tawdan. Tuga thong karak aduda mamaido luptharga yenga matamda. Ure ngasidi akiba fangka. Hanubi ado makhoigi shumang matol khangen pamapa aduda makutto lay theka thai hekta jagoi khuthek tamna sarga leibagi maung ore. Ima haidana masiladuda laugedana tauki adubu khangminan changi. Hanubi makhwang ko labadu jagoi sarambadu sab ngepli hairaga mamai leiselai. Adubu kana shomuk leibadi udi. Mamito aduma kana thonga thomde yengli. Thongdusu amata udi lembi su mamai leiselga lei. Mihaki matungda yengu matamda hanubido amuk sumang matonduda leiramdri. Thangna mikupta khangaudan. Haidana khawdeng lok khawgi makhol taki. Madadagi mangola dudu takna thorakle hairaga yengido hanubido kadaya leibagi haidana. Adubu angakpani. Hanubido kadayidunu leireriba. Makhoigi mangola sigi juri tafamda lei makhoigi mangola sigi saijin aduda yum sigi saijin adumaktada hanubido kairak ama thari hairaga kakalibadu mamaido fatlauna leisel karina thorisibo saijin sida kairak tharaga kakalibasibo ayuk nungsilgi matamdana masasi yamna suwana ui numidagi matamdana yamna kalibasibo masibo karino kakatri thangna mikupta yungi sayela duda phamle hairaga makhongda yan tharaga masangara phra hairaga ki hanuidana nokle khangpre khang kiraduna mak machildu masagi mention jari hairaga lembi phra sangai nuga thonga oiriba phiyadu khanjallaga irenjana mak phangmuda sanglaga masadu nitna tummaga laikre kui hauti gam hanubido sangai thongdu sumakol thuanda poron thaki adubu loina makhanglarabani lembina masila da murum sona hanubido muka aduda sangkrim haki madudagi tapna lembido amu hawgalakle makhoigi thongsin pandudagi hanubigi ka aduda yeng hanubigi ka aduda thalariba thawmai pudoladugge mangalduna hanubiduna tawribagi mamiyado magi kaagi faklang aduda sauna taraga laire uriba mami aduti atai nati hanubiduna karigumba makut aduda laiga lai theka tawbugi maungda masil aduda wahi kaya sholi hairaga mabuk khoidawgi mapa aduda jara nanbagumna nanthabagum amuk tawre maungdo ubuda kiri karino tawruriba sibo thangna mikupta hanubido tapna hawgalaki aduga masagi phamungduda tungki lembi wakhal ama lakri khoida wa sanariba kaido oiraba sala khoida mapadaga amuk thammi sayam kirida karina tawrukudriba sibo
하이링이다. 얘나 가하드다. 뚝뚝뚝뚝 하이드나 미워야마 치엔케바고 마닝 와팔라쇼나 마콜타기. 하노비두나 키키야야나 탑나 가나타키니 마타곰 노글이바기 권지얼수 목다리. 렘비 바이레티 기만바나 막도민나 목동크리. 마탕기는 lembi ngasi khara yahokthi maki nupa macha loina mak hawgatlaga leiram bema khangpre khangna hawgalai punga pungaw ngaur anubiduna phamangdu de lepli hairaga kauraga leiram badu ima aidana khangpre khang aini ne bema masadu kina mikap khangtok thorak buga tasilaga leiri tamsida ima haidana machani pa salambaga masanu piduga sensilai 이봉아, 마사니도 보고. 하걸로, 탱이네. 나쁘로 이번에서 하우독람리 하이 따만다 보두다. 아이나 목 하우독 발락리바니. 이사부 가이다오라바게나. 라라라, 하걸로. 나 사랑함들어보수네. 인도나, 싹 동가니, 싹 비자가니. 아두게다 막다디 가리수 칼루누고, 인도는 라이리고. 아이나 하이네가, 키키키키. Machil ko maga nokpagi maung tauraga thoki. Kari haigedabano khangdri mapuro ibana sumagi wa tabidabagom taw adubu hanubisigi maung matawdi nongmagi mahakna mayek sengna khanglakpugom su tawrakli. Ashumna matam kharadi hawkri. Thabung amugi sangdi adumak wane lalamnido lembis. Numidang kuding hawgatlaga yongi mapal thokibadi hanubisi matoina taw. Adubu lembisu niyengba kharai adubu lembisu lotna khajik thongsin pandagi lommaga yengba nattana yongi mapal thoklaga yengba tasingna kikri. Thongsin pandagi yengningi matamda sakhu masomdagi sapudagi khabaina koklaga sakthi khibagi makolga tarakpasu kongai yaw. Thabong mammuki hawraklaba matam sidadi lembi khangduna laiba ngambagi pangaladu lairakthi aduna ngasidi mapuroibada sapsana wahi phungdoklagi haidana ayuki matamdu ngaiduna lairaribani ayuk yenda anganbaduda tarung hanbana lembi masinu bisibu kaino hawroli nangbo sainadi sonu matha sari kaidawrage nipa nonga lairamedana tawisidya Aidi nongan bangaibu wana thokredoga nonga lairamedana ahing supa tum khidrabani wakal khanbada nongalamdai du khaktani masanamna tum thakibali adugi matam latini nupi nangbo indonse masadi iri masase nungaitri haidana lairi launi nangbo ai amaibira aswai anakpadagi amukta thiruki nanga angangsing asiga lairam nipa ai tanjaiko ai changningi hairisini ai Madu yaroy nangbo. Koy na tinakada lairi. Nang sayram da thongong sagano. Matang sadana ne. Nanam talaga tokseni. Layam ko. Ay shalay. Ay. Ipagi bungo salam ba. Ibiyama sonjabi. Na koy nisu. Nabuki manakta layo salo. Prapa masani tu sinsan kri. Abo ay dun nakawra. Ado bulimbi di. Haining da na masado sauning boy kayo niyo. Shumna numin asigi ayoksida. Amaibi laisna kaure hairaga yenghali. Amaibi laisna hiri khulasigi thangnaba kholdagi. Mahakna hidak langthak kaya su takpirami. Ayuk yenda anganbada liglana paklingai pungphaidu hekle hairaga fajana khonda sugairaba matungda khoi hara haplaba matungda laipung khang khara mu haplo pithau aloibagi laina si phagani kakaidnaga hidak langthak kaya su taklam Numidangi matam yoksiragli. Hainingda lembi su tawri. Madudagidi nampuda lembi na tawaldo tawbadagidi hainu ado numidangu madi masado karat tikali. Darung hanbana nipi. Nang indon ka ngasi numidang simadi laiminaro. Angang singsiga ina somda lairulagi. Nipa, ay. Nipi. Karino nang hairibado ba? Ipa, ay kiko, ay tali. Nanggi na hong nabiya, kare na tomte laibi kibida horaba. Na tomte laido sunati, ansiga laigada ba? Parese, nang na ki hairaba ni nane. Ay no ay na lairagi.
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯒꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯦ ꯐꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯤꯖꯔꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯅ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯔꯁꯤꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯏꯟꯖꯒꯦ ꯅꯃꯧꯅ ꯏꯟꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯕꯨꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯟ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯛꯂꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯐꯖꯔꯗꯧꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯁꯨꯔꯒ ꯄꯤꯊꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯧꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯁꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅꯅꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯊꯝꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯅ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯐꯔꯒꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯟꯗꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯒꯠꯈꯤꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯆꯥꯒꯪꯗꯣ ꯈꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯆꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯕꯅꯦ ꯉꯥꯀꯨꯞ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯨꯅꯦ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯍꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯩꯁꯦ ꯖꯣꯔꯣ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯏꯟꯖꯒꯦꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯒꯜ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯦꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯁꯤꯅ ꯏꯁꯥ ꯍꯟꯅ ꯐꯒꯠꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯤ ꯍꯩꯅꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥꯒꯗꯣ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯀꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯣ ꯉꯣꯔꯣ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝꯕꯨ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯩꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯠꯀꯦꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯛꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯠꯅꯤꯗ ꯀꯥꯟꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯨꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯨ ꯆꯤꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯌꯣꯡꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯩꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯌꯣꯏ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯊꯔꯛꯂꯦ ꯇꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯎꯏꯔꯣꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ
Hai, Lembi! Lembi! Inonsi kinom taroy laoy nang bo! Lembi, parparapap selakpan. Masado pakatpoy kaiboy Lembi, tongsin panto tilipagalay. Laoy nang bo! Ato tilipagalay yung haiba natin eh. Lao hairiga masino pisay. Nipa kayo ragi. Inonsi ugalo. Idon, ising karataksan si. Punto dagi ising do kalari hairiga pitak. Ising dehek tako oro-oro amu otarak. Tarak ko matamda, iyo nayo ngarang sakiwa pom na magsuloy na magyarak. Tangan kupta, pamungo da pom tada na masado sorado lakak-lakak onda na mamit na mapira at silaga. Iyeng nagalay dito. Madudagi tarunghan ba na. Doon karap habirabla. Ay amay bikauruki. Hagot kita ubaga. Tahablaw na pare makoto. Naga makokto khairi. Magi aroy mo mapanggal putok le khairaga. Uhay karap pungtok na baso tawri. Matamas sida. Abo ayun na suwalaga angangan ni Diyan selai. Tarunghan man na. Inuan. Hayo. Inuan na hainang libado hayo. Lembi di ka natayrak le khairaga. Liabraga layri machiya duda kahaduki. Ibunga, nang imamsida makada haibaga masado tumbak dihe loikri pung loikri do siba haiba do oire do abo kaino maraiga sangna jara tingtore mamitu de tapno ishanki kusuga do kangau de jara laksin musalakiba kariba to risibo abo haidana Kaya na to, resibo. Indon. Ima saklibi, Indon. Ima. Ay na. Kaur ekta tarunghan na nakap. Shum na. Misigi ayuksida. Laikay miyoy kara. Makoy tara kun muksang aklihay daga. Hayno hiya siba haksang nabu. Purakla. Nabu. Lempi na mapuroy pasida kan na taksin madagi. Ingkol nunga sida siba haksang si pumbahay bato dati yadri. Tarunghan mo na so, makinupi na pa magpangtok lagi hay na mandono ibi hay nobo kusen na putok le hay na. Mi poloy pam, toren bala da poloy bikiram. Matam di hausin ki, numisigi nung tilgi matam. Miyoy karalay na ramada so hanaki. Horel numidang lekpa ni pa magtare taramong laki di hayram. Tilgi matam da Lembi do yamway siyang magimawong pamel daga kakatlaga pam. Hay nipi, kaya na tawri ba to? Asipang gitari ba pang inip tako itinang ba? Hani pa, asay di kaundri. Puklaw nga makawalay. Pati ninang ba, nang natawri ba to bukay no? Kung na, pagsiyang taada na, sitna na tayo tuglaga tamis sila. Tasiyang na maghayraga di, Lembi si, ipang zabi isam zabi. Madumag na sumakang data na sangluban. Ay kang da ba ni? Kariso tawroy da, nang kang dragati matung tawro na ko. Tahoy di mino ukragadi pa siya nang ang naroy hay ba ni da, at ay ito'y dogpaginati. Ato nang bu, nasado bu, karino, makaalam na uida nga sisibo. Nang bu, induan lay kita ba sibo, huwag ka na nungay taba matapok tabra. Ni pa, kariwang ang sangang mo. Mina taharaga ay bukariway na kankidoy no. Karam na nung ay dori ba no ay swa. Induan ini ay giso. Pare. Ato ni Pia. Ang singdi. Ang singdo. Inakagala yung manine. Emang dasang wakiye nga say hay kiban. Kay daw hugi kiro no ne. Dago ni Pia. Induan ang matam. Sado na. Lay kita basa. Ay wakal sinarakang di. Masidi ay kuiging kolmoksi. Isuk-suksan, imam-mamsan, urum tabag imong dataw ina. Sadugi ba din pa, asiya na yaw ba na uwiri ba? Inuan gidi ba karma patsa na pangtokra ba matungda na, loy na magpakinisi. Karisuhin na toy ni wabiru no. Sumnahay ba dagi, wakaldo pananungay trabasu, toy-tong na kanjilo da na. Tauram kari karapang na namakonari. Numidangi matami oksinti. Nubi karasu mateng pang binabadilaklam. Lembi hoy layri, tarunghan do hoy layri hay baduda, abong bidusungan na laklam lagungan na hanki. Sangning dabak kibagi mong so abong bigi may tungo di ukiban. Sida sunat na hausig ahing lekpala liba mising dusu manggola duda pache na makoy hitnari tumnari.
Imong adudana kana. Tarung hanbadi mayai ka aduda fana kuina phamaga lay. Lembisu kiboy kaiboy machani duga tuminari ngasidi machani do ki haibadagi makna matai thanga konbiri hairaga. Maboroi bado Pinga odum illi hairaga sagapadu do mai thorakpada lembi khangpre khang. Karingani masini bisibo aininya. Pinga odoga kariga nipa. Pothabiro matam thengli. Nipa na ha mangol leki basing dusu makola mata takidri. Makoy so pothana urabani. Ay so pothagi jana sangaklabani. Parwab sangakli hairaga pothakredo. Asum na matam di hausinki. Ahin thenglakliba makai. Mawong mataw se tamna laksilakpagi mawong ni tawrakliba. Mangola to dayarekliba nipa singado di masa singado kariumba mareng telai kumina hakachana satpagi mawong da tokat narakpadagi matang hagunarapa yauri. Aduga makoina shumanga domdi yengthoklaba matamdadi urriba pibam madudi angakpagi pibamni. Ngasai asibagi ku thamkiba mafam aduda musin muna mukoy taramuk waigadra kullaga sang phamnaraga lairi pareng sana. Nipa makoy taret lekpani makoy ahumduma kihina lay. Atay udi masahaga jabu hotnaba tawringaida. Karina yuni bumsa. Hoy bumsa tabro. Taada malini mami puntumbe karino sidesiba. Hoy nakoy khangi banatra aina saina senakrabani. Masidane ying salon usanada bakangjanada basaraga laygadabani. Aina munda khanglabani ne laiki dabido kanano haibana koy khangliba natro minaura. Phana kirabasune usanada bakangjanada basaraga hipo nakoy hagajaribadusu khotpe yadi. Nipana singadu kibana maklak niklaban. Adubo maya marak aduda ahal nupa mayawuduna magi khangja haiseba kayado puthokle hairaga na singadubo fathanaba hotnai. Makoy kanamata asi phamasida lekpa chasi haidana ngasa yakiba nati. Magna nampuda pumnamaksibo purakibani. Nongmatang oirabasu lektrabadi tahoyaroi fatri haidana. Magsu khangdabadi nati. Asuk kuina mahak mikul lekaisida lairakpasi. Mafam asida mak nongmada phawu changlakpa nati. Thongal mapa lanbada hu hanbani. Maramdi hainugi magul khangbani. Mahakdi kabak khangsa haisaba khaktani. Tubo khangawdi nipa singado makoy tumpham aduda masa thakhangna phajab singdo suknaraga lairingai tanja adudani. Kadai waidagi khangdi. Khonjel amakhak nasol pikna tarakni. Kari khonjel tarakliba. Yom masigi saisel dudagi hikna kanagumbi ningba kairabi nupi amakhakna tengthana oina kapagi khonjel. Imda laikriba makoy singadudi pulap shumba mayauna sumkrabra amada takidri minil kolmi wakol pangdi. Targliba khonjel adu khajik tagi hawalai. Mamay thangda kanagi khonjel no haibado ahaladuna di khangba horakli. Hainugi khonjel ni haibado nipa makoy tarukdudi kiri ahal oibado khaktani kidaba. Atayudi khangbagi pangal laitri masada thak thangina topa amana ama konsinaraga lairi. Anubi hainugi khonjel da sumnasu aigi matam yauraktana siba nati. Aibu hatpani lau dana kap karigumadasu nukrem haikrem nabagi khukap mali. Aladu taba laiba haibang amakri. Aibu sininda kuda hapa. Aibu sininda turen banda poloy ba haina susol. Tangnam mikupta sab lepri. Karibu tawro kadriba umang kang badaloy. Aladu paisub selaga lairiban. Masida kangawdana angak pa magaloyana. Makoy na tumliba tuti manggolo do pungtan ni tumlibana. Ang mapado na tumliba mapado na thongzao dogi mapani. Imong dogi thongdo kiye hayang hang toray. Makoy singnaldi hekta kangpre kangman.
ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯅꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯛꯇꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕ ꯑꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯣ ꯂꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯧ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ झꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯊꯨꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯖꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯔꯣꯝ ꯇꯨꯁꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯃꯩ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯃꯌꯥꯒꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯈꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯍꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯛ ꯏꯟꯅꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯇꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯉꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯈꯩ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯪꯍꯥꯔꯥ ꯂꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯁꯤ ꯎꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯩꯗꯤ ꯃꯨꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯦꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯂꯣꯟꯗꯤ ꯂꯣꯟꯁꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯗ ꯃꯥꯃꯥ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯞꯅ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯃꯁꯝꯒꯤ ꯐꯥꯅ ꯐꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯦꯜ ꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯈꯠꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯗꯣꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯔꯨꯡꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯅꯧꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯤꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ